ХӀара школа хьаелларг вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, 70 шо кхочуш цунна приуроченный ду. ХӀокху школехь трёх сменка яра, хӀинца Дала мукъалахь трёх сменка разгрузить деш, кхин современный школа хьайина шуна, шайга условия йолуш. Шуна тӀехь хӀокхахь дешар ду, кхана Ӏуьйре шу цхьацца меттигаш дӀалуш дӀадала дезаш ду, шух накъостий хир ду, нохчийн къам кхидӀа шу бахьана долуш дӀа а ца довлуш дӀагӀур ду аьлла дог-ойла тешаш ю тхо. Вай паччахь Рамзан Ахматович, вай даим вайн условияш ян гӀерташ къахьоьгуш ву, цу тӀехь шу Дала беркате йойла. Ахмат сийлахь, Аллаху акбар.